Seakan sudah menjadi langganan, pampangan yang terdiri dari batang kayu, ilung hingga ratik menutupi bawah jumbatan Pasar Lama Banjarmasin, baisukan Jumat 31 Januari 2025. Untuk memperlancar arus lalu lintas sungai, pasukan Turbo pun berjibaku mengurai tumpukan pampangan dengan cara manual wan alat sederhana. Pampangan itu pun didorong menggunakan tongkat. Seakan sudah menjadi langganan, pampangan nang terdiri dari batang kayu, ilung, hingga ratik menutupi bawah jumbatan Pasar Lama Banjarmasin baisukan Jumat 31 Januari 2025. Untuk memperlancar arus lalu lintas sungai, pasukan Turbo pun berjibaku mengurai tumpukan pampangan dengan cara manual wan alat sederhana. Pampangan itu pun didorong menggunakan tongkat. Salah seorang pasukan Turbo, Aril, wayah takuni Prima TV, mamadahakan, pasukan Turbo melakukan proses penguraian tumpukan pampangan ini sejak subuh hari. Pampangan nang menumpuk ini, ujar Aril, didominasi paling banyak dari tumpukan ilung serta batang pohon nang cukup menyulitkan untuk diurai dengan menggunakan peralatan manual. Nah, jenis-jenis apa ya? Kayak apa nih? Paring lah. Ya, eceng gondok lah, Pak. Yang paling banyak. Inggih, paling banyak tuh. Ini apa? Kayak apa nih dialirkan ke ini kah? Dialirkan apa, eh? Oke. Inggih. Dia kayak apa? Kayak di secara manual aja dulu lah. Nah, untuk sementara manual lah. Tapi ada senior kami sama nih namanya, Pak. Kepala UPT Sungai wan Drainase Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, Andre Setiawan, mamadahakan, pampangan nang menumpuk hingga menutupi bawah jumbatan Pasar Lama ini sudah terjadi sejak Kamis 30 Januari 2025. Bahkan diperkirakan kondisi akan meningkat. Menurut Andre Setiawan, kemungkinan perangkap ilung di wilayah perairan Sungai Gampa jebol, sehingga ratik kiriman dari daerah hulu masuk ke Banjarmasin. Ini penanganannya seperti apa, Bang? Untuk sekarang penanganan kita lakukan manual, dibantu oleh pasukan Turbo sama dari apa, harvester juga ikut membantu. Kita usahakan secepatnya, mudahan pampangan ini segera dapat teratasi ya. Ini penyebabnya apa, Bang, kira-kira, Bang? Penyebabnya ya dari karena curah hujan kita yang sudah mulai tinggi, sampah-sampah dari hulu juga masuk ke hilir. Jadi ya seperti ini jadinya, sampahnya banyak. Kabarnya juga ada jebol, Bang, lah, untuk penangkap ilung di kawasan Sungai Gampa. Untuk penangkap ilung kayaknya seperti itulah. Makanya sampah-sampahnya juga masukkan ke kota sekarang. Ini target berapa lama, Bang, pembersihan kira-kira selesai, Bang? Untuk target itu kita belum bisa memastikan karena ya kita usahakan secepatnya. Andre Setiawan berharap tumpukan ratik ini bisa secepatnya terurai agar arus lalu lintas sungai kada terganggu.